Poco tu e un ricostare a fedore. Papi, se non ti chiede, demo, poco. Papi, se non ti chiede, come è visto che ti pitta la sera? Chiedo se ne vuole in tenere. Come, mi da se ne piace, tu hai asi che ti tengo. Quanto smalte a me? A me, se ne vuole. Sì, a me. Mi lascia se ne Teo? Sì, da me. Ma si è che il tipo, e tu la cucco che sa un grillo. Quindi che sì, tu la mia non lo vuole. Sergei, lei va a mascia. Nira, sul dole, troșca. Ia mi stai mansă. Nia, e pas-o pe-mă. Vei că ai pas-o pe-mă la aia, vreau zice, să pune altă trei de mașa. Mi dai cuținu cu mea la? Uțu smiri să n-am asta neile lisa tu lei. Dar se are pe corpul mare. Mi trindi lui. Mix. Că stai arru, sai, tu le vății e cursă, vă să le protocole, e unui vă dai la bine că mi simte că ele. Mi da de vedere che niente se sti carne a te posto. Ehi, dallo lei, mi dice il quale vai a me. Sa mi sia. Cosa è davvero? E in chi se non lo posso? Quello non ti ha più usato il teo, ne ti l'ha visto che era un preso. Ma così? Anche tu che te mai era? Ehi, quello non ti ha più usato il teo, non mi sbaglio stai da te allora. A lui quella puletta che stava a qua non c'era un partito. Io è malette, ma c'è di me, va. Io sì, mi stavo fatto. Oh, sì! Oh, no, mi rovi, non c'è regali! Ma sei l'altro, lui non hai sì, no, sì, o le vai in chiave, di tu masi. La cucca è sì, tu con cucca. Quello qua, è che vista lì sta terra dei secondi posti. Sì, Lexia, lo sfatta. Dammi, sì, su sui uovo e aristi est. Uovo e aristi? O da che l'est? Poi eristi, se non sei che le medie di Cipiro. Giusto, c'è quella che è. Poi eristi, meno eresti cannato. Tu non è una mela, non vuole bere a tabassi sanos. Non mi smo il muoce in greca. Voi vuoi essere rovedic? Mi sei per spurando allora? Vattasi, svaccia, vattasi, scudasi, parasi, dici, lo vera, che ne aveva tenuto, traha e spruzzo, va. Masca, vuoi tenere che sei la strada? Vuoi tenere che sei la strada? Vuoi Ti senti chi ti palo? Ma non è tutto qua, non è solo il piede. Ti ha tutto il piede. Mi dà? Vedo, hai un bello e dolo, vai, mi dà che bello e dolo, vai, mi dà che bello e dolo, vai, mi dà che bello Ma sa, sì, non mi stai una telecotta. Spiegami. Questa cosa è un po' che pisa. E ora è un po' che semina, non è un po' che vengo. Non sa fare, mi ne ha. Ma fammi non mi stai una pista. Non sa fare serioso. Io ho un po' di medico, ma hai il sole. Già, ma sa che. Io ho scoperto che sono un po' che con una telecotta. Vado alle riviste. Mamma si passa anche io, po' frico, ma non è un po' che alle niente. Non si sta parlando di niente, scorre più di centimetri. Io da come aveva, con una telecotta, quasi tu lì. Io so, se inizia, si sputta, ma tutto una cosa. Cosa ti pare spiù? Che sa tu piazza da si frega, vuoi la stellina di queste tre? Vuoi la stella? Se vuoi che sono sicura. Ma che vuoi fare un po' di tempo per fare un po'? Sai, qua è finito, non si stella. Ma vuoi che ti dico, non si stella. Ma che mi piace, mi dà chi è io che stai sapendo, te la cosa. Mille. Ma qui da smille. Noi siamo un imo di cuore, perché lui ti dice, si stai a riosta. Noi mi inima. Per esempio, mi hanno chiamato King. King è il tecnico, se la mia le sfinze, è un'arma a studio. Mi dà da zia arma a studio, sino come ha detto. Quello che sarà la ragazza, ma anche un tosciale. Quindi, dai, stavo a bea. Ora, mi dà io la studio. Giusti! Stop! Mi non mai stai sigla, vedo. Tu è stupendo. Dì, provo di avere qui che hai studio. Fyysilise lähetys saavuttamiseksi peivät sfingiä tuomaan vahel psykologiisia kontaktia. Sovitajat on rauhallikku pestoset, ilmast, lastest, puhkuses. Niin, hakkamme kontakti luomaan. Tõesti, tõesti. Toska, kus sa viimatti puhkasit? Helm, Costa Brava.
Paavuk peab nüüd sootsis käivaks ründistide rannas, kui ma ei tulnud ka toiti. Aga räägime parem lastest. Ma saa küll, sa poisid on. Kuidas sulle nüüd öelda? Mitte nagu on, ropendajaga saab üles. Tead mis, räägime parem ärista. Kuradi ärista? Vaska on oma pikettidega see tehas ümber piiranud, noh. Ei, tsegi su peamaks. Teate, mis teeme? Kirjutame puderit ja see, kelle peale too näitab, räägib endast. Aga võt. Võtta, milleks? Noh, tüksteist paremini tunnud õppida. No, see läheb üldse isu ära. Aga nii pole tuleb just peale. Alusta siis. Olgu. No, ma räägin teile oma esimeses korras, see võibolla ehk paremini natuke liigutama. Te võibolla ei usu, aga see oli mu klassikaartus ema. Ma läksin käel ratas küsima, aga minu sõpra polnud kodus. Ja siis tuli mende väimaga ka niisugune jalgratas välja, et roime kõrkasega nii! Ma võin üks sõnud kasalikult ka... Kule, ei ole! Tõest. Seksaloogide statistika järgi kaotavad poisid tihti süütus oma sõprade, vanemate, õdede ja isegi ema. See ei ole. Mis teid see huvitab? Huvitab, Kosenko, kus sa ikka nii peal on raha? See on küll ebaviisakas küsimus. On ikka aja. Varastada on viisakas, aga kui küsid, kust varastad, seda on ebaviisakas. Kui ma ei varastanud, ma teen siis. Mille moel? Rottidega. Käimadega kaubeldud. Tõesti. Jalanõudega ma ei kaubeldud, kus sa seda? Ma olen mõnusid rottid, need on saabra, nagu ka poikad. Esimest korda kuulen. Mis sa mul seda katus ära teha harimatuse pärast? Ei, oma esimese raha teenisin ma päris tõeliste rottide abil. Elusate rottide, muidu. Kuidas siis? No minu maja lähedal avasid pilukad õlleputka. Ta ükskord koduhoovis kõndides näen, putkast jookseb välja püüda. Ise ka arvab, rott on nii. Mul tekis idee. Leppisid poisikestiga kokku. Nemad püüdsid mulle rotti, mina maksin dollar iga rotti eest. Öösel lasin nad putkas. Hommikul oli kisala. Müüa tagasest streikima. Siis kleppisin seintele sildid. Teie mikrorajoonis on epideemia, mida levitavad rotid. Putkas oli üldse välja. Kui siis lahenasin sõpradelt raha ja ossin pilukatelt putka praktiliselt ütle millegi eest ära. Ja kleepisin üles siidid. Tänu rotipüüdjate ennast salgavale tööle on epideemia likvideeritud. Tõesti. No ja siis maksin tuna ära ja ossin endal rehvivahendustöökoja. Kahkotava raha eest. No ja siis tuli kirstuvabrik, siis tuli muusium, siis keemiline puhastus, siis lastetoidu valmistamist. Ja vaasa teadelesid kahpankrotti! See tehasega on natukene keerulisem. Põhimõte on enam vähem sama. Kõige tähtsam on saada luba, dokumente. Ilma selle, et oled sa Mardikas. Aga paperiga, ärimees. Aga kes sulle selle paperiga andis? Ei, küll kaed, ei ütle, räägi sama. Kuulge, siin tõuga vaasa lahtunud, noh, midagi öelda. Ei, süo, põletab korteri maha. Aga võibolla ka peakas loo andis. Ja kuuleme vaasa ära. Loo andis rahvasaadik Kooro, püüdav Lurjus. Demokraat, mondialist! See! Tuska, mis sa mondialist? Jääks, sul on veel seda vara teada. Ja üldse, ei ole asjal vaja kuulata, mida me siin räägime. Õige, peab ära tassima. Kuhu te tahate tassida ta? Teise tuppa! Noh, mida? Tõsta! Teid ei tea, et poliitikast tuleb tõde pea. Mis see peamine siis on?
Poliitikas on peamine poliitika. Huvitav, palju sa selle koovarvel ikka maksid? Ei midagi ma teda ei maksa. Valetab, ma tunnen seda Lurjust. Altkemaksu võtab nagu hinna. Ei vale. See on küll vale. Ei vale. Muidugi ma maksin, aga mitte koovarvel. Mulle helistati infobüroos. Kas see kontor on sinule tuttav? Olen kuulnud. Küsiti, teile on vaja koovarvel algeri. Mina otsin, tõesti, tõesti. Ja nad selgitasid, et tema vastu on kogutud kompra, toimi. See on müügi, otsin siis ära. See pole võimalik. On küll. Ja ta kirjutas alla. Käigu pead, kompra oli ju tõsine. Sergei, ütled, see pole sinu koostatud toimik. Ütle, ma palun siin. Minu. Esimest korda elu sai mitte valetavad aega. Mina ka. Sul oli raha vaja. Raha selle, mis ta sul on. Raha? Jah, raha oli vaja, aga mitte selle see jälle küsimus. Milles siis? Ma ei taha sellest siin praegu rääkida. Kuule ei lähe läbi ära inimliku pasa insenere. Selgitage meile, vaata mina endast rääkisin, nüüd on sinu korda. Sa kosel kohvis on nagu inimliku millestki aru. Ei no muidugi, kus nüüd meie madalalaulalised, meie ju ei kauple kompra. Tead, ei ole vaja, tead või. Sina koska ole vait, räägid siis, kui pudel sinu peale näitab. Nii, kuulame nüüd ka. Ma ei tea rääkida. Mis asja? Leela! No jääda, jääda! Mida sa ometi teed? Ma palun siin! Räägi! Ja ära oleta! Sa tunned nii! Olgu ma räägin, aga palun ära rumalusti! Ma räägin kohe! Kuula, Kosetkov, kuula! Ma olin eluaega ausa ajakirja. Vähemalt püüdsin olla. Üle pingutasin! Kuule, ära sega! Ma kirjutasin ausaid artikleid. Mulle määrati preemiaid ajakirjandusliku meil. Mind peksti trepivas, aga mitte midagi muutub. Ma parjastasin Lurjuse, aga juba mõne aja pärast määrati ta uude ametisse. Ma parjastasin bandiidi, aga juba kahe nädala pärast andis ta meie ajale intervjuu. Kui palju ta annetas raha kirikule, kui palju lastekodule. Jah, ajakirjandus on universaalne vahend, ükskõik millise vale muutmiseks tõeks. Ja muud ei mitte midagi. Siis ma otsustasin, et kogun niuksid toimikud nii palju kui suudan ja müün maha ja ajavan oma ajale, aus. Ja nimeks saab aus ajale. Kuule, aga lips selles või kodavad tegelikult. Aga mis kurad see lips sul kogu aeg ette? Aga vaatame siis pärast. Vaata, tead, mina tõmman ludrisid lohku, lihtsalt sellepärast, et ma tõmman nad lohku. Aga sinusugused, sinusugused keeravad pasa kokku, aga pärast pööravad kõik nii, nagu oleks pimeda üle teie aidan. Tõesti, tõesti. Ja see on kõik. Jah, see on. Võta, sellele sinu oma peaks see meeldima. Miks sa ometid niimoodi? Kus see tiktokon siia sai? Ma meelitasin oma meest, et ta saab siit materjali svingjate kohta. Pomm artikli jaoks. Teate, mis sa mõtlesin? Et tulen siia korralik maja, aga siin puha sulid ja välja peksid. Tead, sina oks siin võid siia jääda, aga mina tundub hakkan minema. Ma ei mõika, kuhu sa lähed, aga kohd? Sa ei ole seda ära teinud. Kuidas ei ole? Ma hautesin ka 3 tundi, kui on igasugust jahu. Kuule, Toška, sul on õnnestunud oma naisega turumajas mingud suhted sisse. Kuidas sa sul korda võiks, kui tule kuidagi välja? Stainia, ma ta liik olen. Kes siis? Kes sa tuttav? Nii aga, kus ta tuttus. Kus, kus tänaval, kus siis vee? Ja mis sa tänaval tegid? Kus tänaval liiku tehakse, käiakse või teistakse? No, sa siis käisid või seisid? No seisin muidugi. Äiselt ei palju teeni. Seisin Lenin Ratskaja, siis sõidab see poolt oma Volvoga ligi. Teeb kohe seda tõltsest ettepaneku tema naisest hakata karikokra mängu mängida. Mis see karikokor siia kukkus? Noored nimetavad niimoodi gruppi seks, et... Oh. Aga sina, Toška, ikka suli, lükkasid meile prostituudi ette. Ma ei ole prostituud, ma olen üliõpilane. Vale. Ei vale, ma räägin tõtt. Tekstiiliinstituut, sitsi trükkimise fakulteet, 4. kursus. Kuidas teie kuraagina Ksenija Nikolajevna niisuguse elu nii kui liutsite? Vaat seda moodi. Tulin teiega Ärnasse Moskvasse.
Läksin Eesit oli dokumente sisse viima. Vastuvõtte komisjoni sõidub mulle Skype'ul nagu Stoška külje alla ja küsib. Tütar laps, kas tahate tagasi sisse saada? Väga. Siis sõida minu arvus suvilasse. Ja sa sõitsid. Mis mul muud üle jäi? Teie meeles ma valetan, jah? Valetan. Mõtlesid haleda loo välja, et klientid koos dollaritega paar pisanat välja meelitada. Et käi perse! Oletame, et sa ei valetada. Aga pärast. Miks sa siis hiljem? Sa küsid ka. Stipendium on väiksem, kui see oli kalku nukk. Suudikub, et ainult mannekin ja riiet, kuidas mind asuta. Noh, tema ka helistas. Ütles, et isa hakkas jooma jälle. Läks siis kodunki kasjad minema. Ma siis vaatasin, kui asju ühiku tõrgud täpselt samasuguses elus keerlevad. Ja läksin ülevaatusele, ennast üles olna. Kuhu sa läksid? Ülevaatusele. See on see koht, kus tõrgud rivisitakse rittanud sõdurid. Eebronivad oma autodega kohale. Üritada auto tuleb olema ja hakkab valima. Kas teist ilmi töötada ei saa? Miks teie mehed siis teismoodi tööta? Kes millega oskab selle ka leiva teenigi? Mis sellest halba siis on? Üks tüdruk oli kogu prostituut, hiljem aga abiellus näitajaga. Ega ma siis kogu elus. Lõpetan instituudi, kogun korteri raha ja lähen mehega. Aga kohe ei võime enne minna. Kes mind ilma pinnata tahab? Noile ei leidu. No aga kui mees sinu minevikus teada saa? Ei saa. No äkki saa. No siis. Tähtis on olla aus, mitte enne kui võib pärast. Te olete kõik siin su korralikud luuad, aga näed, te kuulisite grupikale. Svingile loid pea. Mis vahed see on? No ta suur vahe. Prostituudid mul kodust veel puudusid. Töö juures on ära tõtta. Sinu käest ei küsita. Sina lased siit jalga, see pole sul Lenin Katskaja. Lasen, lasen. Toska laa paklaged. Pärast seda, mis sa kõtsid minu kohta ja rääksid. Laa, kui teeb asi hulluks. Kuulge, las kõige mõlemad siit jalga. Kui te täna on praarid oma vahel. Tead, vabane, ma jääksin tõl mõneks saaks siia. Näete ju, ta on ju uligaan. Ja sealt lepikojas võib see sutenel ka veel palvata. Kuule, miks sa tõite siis selle uligaani minu hoiuga? Tänaval testiga võrreldes nägi ta päris korralik välja. Uhke ka suhtu välja. Ma küsin viimast kord piduri voolik. Kas maksad ära? Kas võtad, kõik ole vaja. Sa ei tea veel, kus sul tegemist on. Tean, ma lahan see kitsaga katsida. Ma halin pea korkuga, nii kutte tuleb loob. Ma olen kutsid ka keevitud. Ootu, ma olen kusagil näinud. Kaavaks! Läksin liiga ägedaks. Tõsta käis kätt naisterahva vastu. Isegi niisuguse naisterahva vastu. See ei käi minu reedilt kokku. Andestage. Vabandage, kas see olet ikka teie või ei ole? Kuidas, kas ma siis ei ole enda maadi või? Isegi väga härra Toovaru. Ja siis ärge esitage lolli küsimusi. Kõik mustad jõud on kohale lennanud. See, mis selgus teie mehe kohta, mina selliseid sõnu ei loogiks. Kas mitte oli küsimuse võib esitada? Noh, eks te proovige. Tähendab, sa tõi minu koju prostituudi, et kasutada meie naisi. Seri Ooga, sa said aru? Sain. Ja see ei solva siin? Ikka solva. Ise veel vene intelligentsi südame tunnistus. Svingjate koodeksis on see suurim kuritegu. Kust sina seda tead? Lugesin. Ja milline karistus selle eest ette tahaks? Ridadest välja heitma. No jah, heitke mind siin nüüd ridadest välja ja kiirin. Ja solmuda võite ainult ise endi peale. Vaata, ise te pakute oma naisi esimesele ettejuhtuja. Ja sina tähendab enda, ma ei pakku, jah? Ei pakku. Sa näe, kuhu kõik keeras, kui nii saadja. Tõesti. No vaielge vastu, kui suudate. Kohe vaidme. Saadiku puud vaatud! Ma löön su maha, kas sinu puud vaatud! Appi, appi! Lips! Appi! Kuule, jäta järele, sa kägistad ära ka! Ilm tingi vaata kägistad! Interview! Interview! Sinusega kaelad! Sa oled kurvis! Ma ei hakka
Aga lülitakse diktofon välja ja pange ta lauanurgale, et nii, et ma teda näeksin. Kas nüüd räägin? Mida te tahate teada? Teate tosva, mis mind kõige rohkem hämmastas, kui ma teie toimikus kokku panin. Te olite väga laua haus inimene. Te ei sündinud ju altkemaksu võtjana. Ma eeldan, et teie ei sündinud Santa Seeria. Praegu pole jutt minust. Aga teie dissident istusite ju kommunistide ajal vangus. Pätsis midagi või? Ah, praegu nimetatakse kõiki, kes nõukogud ajal midagi varastasid dissidentideks. Ise arvab nii, et isa räägi. Jah, teie isal võib isegi õigus olla. Aga selles asja on, et Koovara võib varastada mitte midagi. Ta istus oma veendumiste eest. On ju nii? Ja palju teile toona anti? 5-6 aastat. Ja istusite need kõik kausalt ära? Jah, ausalt. Ja ei hakkanud koputajaks nagu mõni? Ei hakkanud. Ehkki palud pakuti ja karistusaega lubati ka lühendada. Kahju. No millest on kahju? Ennast. No kuidas teile selgitada? Teie tosha kõige suurem pettumus mu elus. Ja minu elus ka. Mehe järel muidugi. Nimeline elu? Peasuu, Košerkov. See aeg, kui sina rattidega raha teensid, käisime neile meetingud. Spetsiaalselt käisime toosalt kuulata. Jumal, kuidas ta rääkis kõdunenud Marta Kraakist. Õigust. Ja sellest, et inimene väärib hoopis teistsugust elu. Ärg palju. See on tõsi. Ma nutsin teda kuulata. Ta oli nagu sama Marola. Kes? Aga pole tähe. Ja miks siis teie vene intelligentsis südametunnistus muutus kui varm? Sama asja pärast, mis teie oli. Solvumise pärast. Solvumise pärast? Jah. Ma arvasin kogu aeg, et see vabaduse puudumine sandistab inimesi. Aga tuli välja, et see vabadust sandistab teda veel hullemini. Kui te olete nagu muutunud naisid, jah? Krankine, ega sina ajas kui nimetanud toskat vene intelligentsi südametunnistus? Ei mäleta, aga võib-olla et nimetasin. No ja milleks teie selle vabaduse muutsite? Muu kraavaks ja kangiks. Ja lõppude lõpuks olen mina ka inimene. Ja mul on ka raha vaja. Et osta tänavalt tudengi likasid. See pole teie asja. Ja pealegi ei maksa need toimikud, mis teie mees kokku pani, sugugi vähe. Ja mida te nende toimikud teed ja tegite, kui see saladus ei ole? Vain riigusse, mul on neid palju. Kogute tulevaste biograafide tarvis. Niis, et ütlesite ju, et suudate iga vale tõeks muuta raha eest. Mul siis karti. Teatavas, tohib ma enda. Ja see on lahti, ma lähen enda. Mille eest, ah? Seda arvad tegelikult kõige eest. Kui poleks olnud sind ja sinu demokraatia, kärutaksin ma siia maailma taksolla rindli. Vassio! Nüüd juba Vassili Petrovits! Naisi veemale, mehe põlvili! Kus sa selle põlva said? Põlvili. Aga puuakse, siis toimitakse põlva. Teate, kes te siin kolmekesti olete? Teame, sinu jutus meid vaja. Selisin siin ja kuulasin, kuidas te süüd üksteise kaela veeretate. Ei lähe läbi järrased. Te varastasite töörahva au, väärikuse ja õigluse tulevikule. Töörahva, kelle tööga luuakse kõik, gigantsetest tehastest kuni laste mängvassedeni. Et oma musti tegusid korda saata, ühinesite selleks suureks kolme peaga loheks. Esimene pea. Oled sina, Košerkov. Sa rääkisid, teile makstakse kopikaid. Andke tehased meile, äriinimestele, ja hakkate elama nagu Ameerikas. Meie andsime, jäime kõigest ilma. Teine pea. Oled sina, Koovoro. Sa esinesid tribüünidel ja rääkisid, te olete orjad, te olete jäänud ilma oma inimõigustest. Meie uskusime ja nüüd on jäänud meile ainult üks õigus, ennast üles puua, kui meil pole kellegi millegagi oma lapsi toita
ja meie tütred lähevad tänavale, et rahuldada sinu räpaseid himusid. Kolmas pea, oled sina, Frankin, kõige kuritegeliku. Sina tegid valest tõe. Aga ärrased, teie aeg on läbi saanud. Me nägime teid läbi ja saime aru, et sotsialism ühendab teie poolt lõhutud maailma taas üheks suureks tervikuks. Ja nii läheb. Ai vai, Massi. Ma tegin sa nagu Pavel Lasso kohe. Ma asjad ka sulle ei tundu. Mis see oli olis sinu? Ema. Ma ei ole nii. Massi, te olete päris hea oraator, aga te sinna parlamenti pole proovinud maanduda. Mina olin aidata. Ma sülitan su müüdava parlamenti peale. Vassili Petrovits, naljata siit ja aitab nüüd. Ma ei naljata, ma vajan. Kohe kõik need kolm jääd maha. See täna tulid nüüd kohtu alla. Aha. Ma muudan kohtu tribunalist teie kõigi üle. Teie müüdavad ajakirjanduse televisioon muidugi ei näita seda ega kirjuta midagi. Aga must tõde levib suus suhu süüdates puhastes südametes kustumatu leegi. Ja töölisklassi musklis käsi heidab peata lohe ajaloo prügikasti ja nii läheb. Vasja, kas sulle enne surma ühe küsimuse võib? Esita. Kuule, Vassili Petrovits, mida te teete rahadega, mida saadavad teile salajaselt toetada? Mis suhtes rahaga? No, näiteks sellega, mis saadete sulle ülemöödunud kuhul kingakaardis. Viitubi tahada. Sina saadsid. Kes siis veel? Siin paa peab kohelda reaalt. Kusku natuke! Vaata, see on nüüd küll väga tark käik. Igaks juhus! Ma teadsin, et ta keerab töölis üles. Võitleja, rahvajuht. Ma proovisingi siis tema meelekindlust. Aga kui ta oleks selle raha võitlusele kasutanud? No siis ma oleksin teda austama. Tõesti tõesti. Võibolla oleksin isegi mõrvari palganud. Hulluks läinud! Nali, kui ma teadsin, et ta võtab. Võitleja ei hulluka raha. Peale sinna tuleb alati ette mõelda. See kurat ei tea, väki võidavad, jah. Ja siis saab vaasja tähtsaks meheks, jah. Lähen tema juurde, näitan oma pitung ette, äkki siis alastab minu patuse peale. Sa oled ikka tarkus. Sina mind küll sõimama ei pea. Sina? Sina? Hea asja, hea asja. Mina? Südamest ei solgu läbi. Kuule, ma arvan, et sul südame asemel leegitsid mootor. Koinjakid taad, rahustad pisut. Naisele said ka ossid selle raha eest midagi või? Ossin? No. Kasuka. Lampana. Sina ka, kasuka. Ja. Talvel on ju külm piketeerida. Kuule, Marsha, võta see vasja ja viida sinna viimani tuppa. Las võtab seal. Mõndis taeg laiali minna. Kõik jutud on räägitud ja maskid maa on revitud ja isegi maasja on vajastatud. See on seda pätitide sulle kõne. Oleks, jääb käes seal mina, jah? Mida? Jah. Tead, istud lõpus jah. Hakkan kohe tulema, jah? Suudan. Näe, kus vatkuna paletad, ei saa ikka. Öelge, Roosa, oma naiste võtlute siia kaasa ilmselt selle pärast, et te teda väga armastate. Teate, ikka te otsite alatusi. Huvitab. Minu naine on haige. Oleksid võinud ju oodata nii kogu terveks. Ta ei saa terveks. Vabas. Ei ole vaja vabata. Tead, ta on 65 aastane ja vanusest ei paraneta. Üks tarkadest meisest on öelnud, et elu on ilma valuta kaip. Kui vanad siis ise võtta? 53. Kui ta sureb, siis ma tahan abielluda noore, kauni naisterahvaga. Sa olete jull. Miks? Ma ei ole jull. Vastu pidi. Ma tean, et ma elan temas kaua. Aga miks sa siis abiellusid vanaidega? Kuna, ma ei abiellunud vanaide. Vaid kauni, noore, 30-aastase naisterahvaga, võtame siis. Vanamedes muutus ta algul vanemaks sõeks ja hiljem emaks.
No ja miks sa siis telefonis emale valetad? Miks ta teeb teine? No ärge muretsege, see Joosa valetab ka. Aga mulle on hoopis üks teine asja aru saamatu. Te võiksite noore, korraliku naise armakseks võtta. Isegi mitu võite võtta. Miks te svingimas käite? Prostituudiga! Kas on pean sellele küsimuse vastu? No ega ei pea. Samas te olete endast juba nii palju jutustanud. Hea küll, ma vastan. Aga vastu tahate ütlete mulle. Miks te velasite siia oma mehe? Kas te tõesti jäid uskuma, et te velasite oma mehe siia mingit materjali koguma toonud? Ütle. Hea küll, oleme kokku jätnud. Teate, kui ma sean sisse suhte korraliku noore naisterahku, siis ma jätan oma mehe siin maha. Aga seda ma ei suuda. Ta ootas mu vanglast ära. Ta armastab mind. Ja siis jääb üle ajalt need tagana ksiiltaulised likad. Aga mulle on need tuleb vastik. Aga sving, see on hoopis teine asi. Ühe korde, mitte milleski kohtuv suhe, ühe armsa korraliku naisterahvaga, nagu teie Valeria. Kõrru! Osoodus! Minge mu kodus minema. Te pole mitte millegi pooles parenduseks siia, isegi hulle. Kohe, kohe, kohe lähe. Aga enne ma tahan teie vastust muuda veel. Öelge, miks teie peene tundmeline aine tulite siia ja lausa pool vägisid vedasite kaasa ka oma mehe? Mul on ilmtingimata vaja, et minu mees petaks mind minu enda silma. Tule mõistusele, Veera. Sa ise rääksid, et... Ilmtingimata vaja. Ma lubasin teile öelda, miks ma siia tulin. Selgitada, miks mul on vaja, et minu mees mind petaks ei ole. On ikka mehe loob. Ma ei saa millest aru. Sinul on vaja, et su mees siin petaks. Igor tahab, et mina teda petaksin. See viab prostituute võõrasse korterisse, mida oma naist maha jätab. Kuulge, minge kõik laiali, aitab küll juba! Kui miks äkki niimoodi järgid? Miks? Mid on ära tõldanud see kõnd siin? Ei, sa järgitunud mitte selle pärast. Mille pärast? Selle pärast, et nüüd on järjekord sinu nii, endas ei ole sa meile midagi rääkida. Sa tead minust nii kui nii kõike. Ei, mitte kõik. Näiteks? On näiteks, miks hakkasid spordisaalis käinud. Lullakas! Sulle meeldib! Ma läksin peale kiima sünnitamist paksuks! Aga võib-olla selleks, et kellelegi teisele meeldida. Vaasake, kas teile on tõesti arv? Ei, pole kunagi olnudki. Õige, Maša. Naine võib oma truudusetuse mehele üles tunnistada vaid sel juhul, kui ta pole truudust murdnud. Ta kuidas pole kunagi olnud? Aga Miša? Võtta, mis kui Miša? Või see on väga huvitav. Kas ma võiksin veel nii kauaks siia jääda, kui see asja teed? See oli mu klassikaaslane. See oli enne Igorit. Meil ei olnud temaga mitte midagi niisugust. Igor, sa ju tead. Kas sa armastasid teda? Tahtsin tema abi. Ja miks sa ajab veel? Minu näin ootas ära. Aga mina näin oodanud. Tähendab ei armastanud. Issa, ma ei mäleta. Ma olin tikake ja Košelkov sai kujuta Leera ette, mida Igor kõik tegi. Mäletad, kuidas tikk mustas laulatuses valutas Gloria südame. Igor oli veel vinge. Uskumatu Košelkov. Te olete võimeline valutama naise südame. Kui mehel on raha, pole ta mitte midagi valutada vaja. Naised langivad ise virnade viisi pikali. Siin iga. Aga Maasake pole meil selline. Tema on ohvitseri tüttar. Mina kõrvaliste isikutega ei suudle. Selgitasin välja tal on peiga, tudengiga. Aga Maasa osutus truuks. Suur arvutus. Tõesti, tõesti. Ja siis mõtlesin, niisugust naist ma vaja. Läksin sõjakomissariaat ja andsin pististe Miša korrekti sõjakomissariaat. Sluurimus! Seda ole mitte kunagi rääkida. Tänane rääkis. Olete ala. Miks ala? Kui sa naist armastad, tuleb teda vallutada kõigi sinu kasutusse olevate vahendite. Ja lõppude lõpust on keegi isamatu kaitse. Mida saadid korpus viimases küsimusest arvad? Tead, ma loobumine kommentaaridest. Õige, loobumine on, see on suur asja. Just loobumisest Maria Nikolaevna meile nüüd räägib. Ma ei saa sulle. Nüüd sa saad. Sa ise sundisid mind osalema selles vingis. Sa arvad, et ma tahtsin Sergeiga või... Ei, me pidime ainult niimoodi näitama. No, Sergei, no öelge talle! Oodake, mida kõik klappis? Kohe hakkab klappima.
Mida sa otsid? Vasja. Ära sa viime. Vasja, ma hakkan karju. Kui Maša, mine toose Vasja siia. Kutsus ära. Vene intelligentsi südame tunnistus. Esinesed listikudis. Händer su arve on toimud olla. Või räägi ajakirjandusele selle sinu kohta kõik. Veel üks välja pressi. Maksa talle raha ära. Lehe näeb neegeid, ma tunnen. Vaata, kui läheb ja räägib. Kujuta ette suurte rasvasse tähtede ka pealkirja. Vene intelligentsi südametunnistus läks vingima plostikudi. Seda võik enne paikudis. Juhu, sul on siis ikka õigus. Kuule, kus sa selle kasuka said? Kord sinu asja. Ei, see on vägagi minu asi. Kus sa said? Ossi. Ossi? Tead sa, et see palju sa maksab? Ma kingiti. Ah, juba kingiti, jah. Ma roovan tagasi seltsimeste juurde. Ja nad annavad mulle kõik andeks. Ma roovan. Kuule, vaata, selle närul on täpselt samasugune kasukas nagu sinu juurde. Ei, minu oma oli teistumine. Ei, aga mina ütlen, see täpselt samasugune. Kuule, siis ma võtan nüüd oma vasa ja hakka minema. Ei, oot. Kohe kontrollime. No, kuda sa kontrollid? Tule. Lihtsalt. Mäletad, remondi käigus kuulutusid sa kogemata vastu värsked märgid ukse viitja. Koodril jäi plekk peale. Kurnad sealt vargab ikka ka. Midagi ma ei varastanud. Kus sa kasvab ja said? Poiss lihtis. Missugune poiss? Ei ütle. Mulle ei ütle mentidele ütle. Sa ei julge mente välja kutsuda. Ma räägin neile teie kohta siin kõik ära. Sind ei usuta. Aga tuumasaali Kovorovi usutakse. Toška, kas paneme tüdruku istuma? Jah, ma suurem hea meel. Ma räägin. Mul on üks poiss. Ta töötab spordisaalis treenerina. Millises spordisaalis? Beach Clubis. Tähendab, tema varastaski ka. Midagi ta ei varastanud. Tema pole pöördus klient poole toobine. Ma ta räägid siis seda klienti? Hei, ma ei käi kunagi selles klubis. Miks? Kunde, ta teeb mind ära tunda, aga see poiss meeldib mulle. Ja mida ta sulle veel rääkis selle poole toobise klienti kohta? Et tal on kogu aeg raha vaja jõhkupakkus, siis kasutab treenerid hinna ees, kui poiss jõhkis ära ja... Kuule, käi mu ajast välja kunagi lits! Kasukas varastati ära, ma tegin selle kohta isegi avalduse. Ma võin lits olla, aga kui ma lähen mehele, hakkan ma meest armastama. Ja tema autot ma ajan vaja autot. Stop! Mis autot? Ma ei nii saa. Helistan meid. Kui keegi ma räägin. Ja siis ta pakkus enam mehe tšiip ära, et näeb selgitud, kas signa maha võtta või mitme tehti skoopi. Ma asun, et ta ole. No nii, pakki oma asjale kaosid järgu. Lahutatakse meid kiiresti. Tinka jaoks ma raha kokku hoidma hakkaks. Sina raiski seal kopikatki. Ja su vanemad tagasi tulevad räägid neile kõik. Ja kõik kriminaali üles kasvatavad. Oma enda mehe pisut palju. Küllab lõpistada su enda. Sina ole vaid tarpea. No Igor, las ma selgita. Selgita? Milleks sulle nii palju raha vaja oli? Inimese jaoks. Miisakese jaoks. Sa tead Miisast. Sa pead nüüd ikka päris jõuks. Ta istus kodus, läks paksuks nagu lehm ja siis tormas jäsk treenik saab. Alguses ma arvasin, et treenik. Siis kõik see ennitavad treenerit ja pürekoloogit. Siis palkasin Petrovkat tuhi, tema mulle mis aadressi tõi. Kas vana arvi ei rohkud? Alguses taastin su viisakused käed ajal pooleks kurda, siis aga mõtlesin milleks. Tegu on ju tehtud. Hei, maksan parem teistmoodi kätte, nii sulle kui sinu tänku. Ja siis mõtlesin, et korradab selles vingi. Lõpuks sai aru. Sa aru, naine on nagu uus käru. Sa hoiad teda kuni esimese kriimustuse. Pärast seda aga, kurat temaga osta luua. Kui on miks sa olnud siis juba kõik, nii Vasja, kui Toška, kui Kranki, kui... Pärast seda aga prügi määre. Tõesti. Tooda tagasi, Kretti. Kuule, sa nüüd läksid küll liiga ägedest. Kuhu ta läheb, kui ta jääb. Ja mina hakkan tema peale oma jalgu pühkima. Spetsiaalselt jõudun kui mudasemates kohtades ja siis tulen koju ja pühin tema peale oma jalad puhtaks. Keerasin Maša ja protikama. Kuidas sina siia puutud? Mina ju korraldasin selle kõik siin, kogu selle totras svingi. Sina? Mina, jah. Sina? Mille maal? Mina, jah. Mina kirjutasin selle artikli onorektusesse ja lasin Maksim Kasanovitsi nimel ära trükkida. Ma teadsin, et mõni tolmad sööda ikka alla neile. Oota, kas saaks neid Matiiga täpsustada? Noh, ta armus ühte praktikaid ajakirjandus. Fakulteedist. See kestab juba 2 aastat. Ta kavatseb võõrast ära minna, aga pole siiamaani suutnud otsustavad sammu astuda. Ma ei taha siin praegu oma eraelu üle arutada. Nojah,
teiste arutate siin või nagu meie oma, aga enda oma ei taha, jah? Ei taha, jah! On vähemalt ilus mullikas, jah? Jaa, ilus. Väga ilus. Näe, seda ma tean, et... Asi pole sellest, on Sergei ära võinud. Ah, no jah. Seda ma tean, et noor ilus naine on võimeline mehe ära võinud, jah? Ei saa aru. Ta on Sergei tõeliselt ära võinud. Ära nõidunud. Mida sa räägid? Nõidus, nõidus! Kui sa seda jooksud, kui lukustad ennast vannikus või asjad vee jooksma, et talle helistada, arvad sa siis, et sa ma armastas? Ei ole, sa nõidus. Ma ei osanud ära mitte midagi muud teha, kui ma läksin vanaida juurde. Ja tema ütles kohe, et su mees on ära kaetatud. Otsi. Aga mis asja seda võtsima? Ükskõik mida. Taskurätikud menstruatsioonivere plekiga karl. Mis veel? Mis kandu leiab? Ma otsisin. Ja leidsin su piisest salakastust. Mis sa leidsid? Selle. Mis ja? Need on need tõepoolest karvad. Modelistid. Imelikud karvad, kõige lühikesed. Kõige lühikesed kasvab. Ma tean, et üks meil lühikes võidus üks libi täpselt samamoodi pankrele. Hiljem aga meelus näitlejaga. Publiksi, sina saad kõigest aru. Tule mõistusele, Leera. No mida sa soni? Mida ma soni? Ma näitasin neid karvu sellele vanaine ja tema ütles, kohe. Kolmandaastne kaetamine kõige hirmsam. Et needus maha võtta, peab su mees siit petma. No selle, ka teil küll probleeme ei ole. Ma hüütan. Vana ei tüütas, et ta peab mind petma minu oma silme all. Kindlasti minu oma silme all. Saad aruksi. Seda ta on esimest proovustada. Ja sa võtsid välja svingi. No ma loodis. No mida sa loodis? Mis mul siis muud üle jäi? Te olete haritud naine. Tšühkakultuur loob, aga siis mingi nõrjad ja kaetamised. Ei saa mitte milles kõrv. Kui sa põetaks ära mees, silma keleta sa lihtsalt kärvad nagu koer ilma armastatud peremehed, siis ei ole sa enam mingi kulturoloog, vaid lihtsalt eitke sulu põudusest. Kas te arvate, et ma nutan äbi pärast? Ei, ma nutan mure ja viha pärast, et mul mitte midagi välja ei tulnud. Mitte midagi! Mis siis? Mine tema juurde, mine juba täna. Tead, ma ei taha enam kuulata su valesid. Ma ei suuda seda kannatada, kuidas sa üsiti võpatad, kui ma siin puudutan. Kuidas sa jooksed oma nendele komandeeringutele. Mine! Leela! Ära puuduta mind, ma viskan siit! Leela, mida sa küll endavad teed? Mida sina oled juurde teinud? Kelleks sa oled? Kas see, mis on? Üle elame, tuli välja, et ma panin pritsisele kukust kõiki. Mille? No mulle tundub, et sai. Naljakus. Üheski seriaalis ei ole ma midagi sellist näinud. Ai, jäta endale, kus see ajakuri? Mäletsin, kus see magad seal otsas. Seda viieks, kus ajakuri? Mäletsuseks. Lepliku loomuga rõõmsemises paksutuses. Kuidas sa Leera ütlesidki, et seda tõgitakse? Sirge inimene. Aga ta kuus ole? Rääkima hakkad minu advokaadiga. Raha auto ja kasuka eest, et siis, kui ma olen maha minud oma osa ühiselt soetatud varast. Ah, niivisi räägid siis nüüd? Ja niivisi räägin nüüd. Vasja, tehase aktsia on kirjutatud minu nimele. Ma annan nüüd teile tagasi. Aga sina annad talle tagasi selle osa, mis oli võitluseks mõeldud. Nii ei ole ilus. Aga mida sa kamandad? Advokaadiga. Ei oota. Milleks üks on mu tagant varastatud? Kas ma andsin sulle vähe raha? Vähe? Mul oli rohtu taga vaja. Mille? Ma ütlesin isa jaoks. Ta pidas minu raha eest minu armukest. Kus kohas sa teguga kohtusid? Kus kohas sa teguga pähe langid? Me kohtasime teda sinuga koos, aga sina ei näe ju mitte midagi peale oma raha. Kus me temaga kohtusime? Sõitsime linnast välja. Peatusime punase koolikulaali. Ta jooksis me autoliigi hakkas esiklaasi pesema. Ma tundsin ta kohe ära, sest ta oli kõhn ja väga tagalist. Ma oleks ootamatu. Peagu teaduse kaotanud. Sina ei näinud muidugi midagi, sa veel karjusid ära puudu klaasjale. Tema pesi. Ja siis punane kustus, sa sõitsid minema, sa ei annud talle popikatki. Mille eest? Ma ei palunud talle. Ma oleksid ikka võinud anda taha, sul oli. No praegu see pingil saa ja võiks ikka jagada. Olge mõlemad vaid. Kas tema tundis su ära? Ei. Kui neil on halb, siis nad vahtavad ainult isendas. Kelle neil? Narkomaanidel. Miisa oli alati nõrga iseloomuga, ta ütles mulle kohe, et kui mina ta jätan, siis tema hukkub minu pärast, ta ju murduski. No
No siis pigem juba minu pärast. Ilma asjata süüdistate ennast. Narkomaanideks saavad inimesed, kellel on selleks eelsoodumus. Ma tean, ma kirjutasin teist. Te ei puutu sinna üldse asjas. Ja Maša, Sergeil on õigus. Miks? Miks te ei usu, et keegi võib minu pärast oma elu ära rikkuda? Miks? Usu ja usu. Hattäppu asju. Ja mis edasi juhtus? Edasi ma läksin ta juurde koju. Kes on tuleks, et ma kohtel, et näinud? Mustus, haigis, igatud, süstlad. Ta ei tahtnud mida alku nähagi, karvi süstas välja. Ma läksin juba uuesti. Ma sain ta nii kaugele, et ta oli nõus minema heasse kliinikusse. Siis varastati sinu kasutas? Jaa, varastati. Ta tuli kliinikust välja ja istus uuesti kohe nõela otsa. Ma teada sain, et läksin ta juurde, peksin nii, et eri väljas, aga pärast andsin raha tooside jaoks, sest katkestamine isegi mõelda on hirmus. Tead, mul oli ka üks poiss. Hea poiss oli, terve aastik istasin ta juures. Kogu aeg lubast mulle, et lõpetab. Lõpuks läks otsad ületoosis. Ma tõin Miša kaks korda teisest ilmast tagasi. Siis kohtasin spetsialisti, kes tegeles täiesti loodusetud juhtumitele. Ja minut varastati auto. Ja varastati auto. Spetsialist nägi temaga pool aastat vaeva ja Miša on ravimatud. Selle ajaga oli minu endaga midagi juhtunud. Ma olin ise nagu narkoman. Ma vihkasin teda, aga ma ei suutnud teda jätta hale ja vastik. Siis kuulsin, et välismaal tehakse sellist väga välist operatsiooni, kus eemaldatakse see osa ajus, mis võimaldab tunda naudingi. See ei ole inimesel midagi vaja, see ei ole narkootikum vaja. Ma ravin ta ilmtingimatu terveks. Milleks? Sa pole teda ju kunagi armastanud. Kossel kohd, sa oled rumalam, kui see kretiin minni seal tiibad, et ta ilmtites. Jumal! Thank you.
veel viibida, kuna ta on juba Tallinnas proovides. Aga Erik palus teile edasi anda selle. Kui keegi on, kes ei soovi veel koju minna, siis võib koovikud külastada.